P4P Workout Module Prossimo esercizio. Punti a terra. Mettetevi in posizione di partenza. 3 2 1 Via 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 10 2 1 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 30 2 Stop! Tempo di recupero. 30 secondi. 3, 2, 1 Via! 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 20, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 30, 2. Stop! Tempo di recupero. 30 secondi. Mettetevi in posizione di partenza. 3, 2, 1, via. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 10, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 20. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 30, 2. Stop. Tempo di recupero. 30 secondi. Prossimo esercizio. Affondi in avanti. Mettetevi in posizione di partenza. 3, 2, 1, via. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10. Cambio gamba. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Tempo di recupero. 30 secondi. Di VI Coco. Conticiero. 1, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 1. Be pragmatic. Or negative. Altaxano. 2, 1, 1. 5, 1, 2, 1. 1, 1, 1, 2, 1, 1. 2, 1, 1. 1, 1, 1. 2, 1, 1. 2. Mettetevi in posizione di partenza. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, cambio gamba. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, stop. Tempo di recupero. 30 secondi. Prossimo esercizio. Estensione dell'anca a terra, ginocchio flesso. Mettetevi in posizione di partenza. 3, 2, 1, via. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1 1, 2, 10 2, 20 1, 2 Stop! Tempo di recupero. 30 secondi. Mettetevi in posizione di partenza. 3, 2, 1 Via! 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 10 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 2, 20 1, 2 Cambio gamba. 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 2 1 2 1 2 20 1 2 Stop!